En el vídeo de hoy te voy a enseñar a descargar efectos de sonido para que puedas utilizarlo en tus vídeos. Es muy sencillo y totalmente gratuito. Para eso simplemente estamos en nuestro canal de YouTube, en nuestra cuenta, y pulsamos en el logotipo arriba a mano derecha. Vamos a YouTube Studio y vamos a biblioteca de audio. Aquí todo el mundo conoce que tenemos música, canciones, pero lo que no saben es que también tenemos efectos de sonido disponibles para poder usar en nuestros vídeos. Aquí los tenemos y los podemos descargar. La mejor manera para encontrar el que necesitamos es hacerlo por categorías. Aquí tenemos este pequeño botón, pulsamos en categorías y nos va a aparecer las categorías en las que podemos encontrar nuestro sonido. Por ejemplo, si estamos buscando una alarma, pulsamos aquí en alarma y nos van a aparecer sonidos de alarma. Pulsamos en el primero. En el caso que era este o que sea este el que necesitamos, simplemente pulsamos aquí en descargar y ya tendríamos el sonido listo para utilizar en nuestro siguiente vídeo. ¡Guapa! Vamos a pararlo. Pues nada, espero que os haya gustado el vídeo y ya sabéis, suscribiros para más trucos como este. Nos vemos en el siguiente vídeo. Bye bye.